Hapụ okwu bongo, na the whole bongo spoil. Na the whole Nigeria spoil. But men is in that Nigeria making money, bro. Talk to me now. Me, I know many of my friends that is in Nigeria. They never step leg for Europe for life, but their money long from here reach, from Italy reach Naija. Okay now, boss. Say for example now, dem say make dem give you 50,000 euro, make you stay here, or make dem give 50,000 euro, make you go back to Bongo. Which one you go take? My brother, 50,000 euro na small money for my side. Okay, dem say make dem compute 100K nko? Na small money. How much be ego? Ọ dị ihe niile ka a na-ekwu. Na small money. Na small, 100,000 euro na small money, my brother. Okay, why you, okay, you no fit collect and take go back? Go back, why? Why I go go back? If I want, na me come, if I wan go back, I'll go back with myself. The money no be my problem. Okay, let's say for instance, dem give you, dem say choose. Make I choose. I go collect the 100 to go back to my country because here na scheisse. You dey work, you dey carry all your money, dey spend for here. Your money all dey spend for here. And you collect salary now, you go come. If you collect salary now, bro, comot house rent, comot light bill, comot gas bill, comot feeding money, how much remain? No, niente. Niente. Nothing, zero. So it's better for me if you give me that 100,000, I use and go invest. Invest, open like that same supermarket for them, employ my youths wey dey Nigeria, wey dey suffer, make dem dey work for me, my man. I will pay them salary. It's nice for me. But a lot of people dey say dem no fit collect that money based on say the way Bongo take dey. Oga, hapụ okwu bongo, na the whole bongo spoil. Na the whole Nigeria spoil. But men is in that Nigeria making money, bro. Talk to me now. Me, I know many of my friends that is in Nigeria. They never step leg for Europe for life, but their money long from here reach, from Italy reach Naija. Billahi. But bros, I dey tell you. So you, like, with this insecurity and all of that, people dey talk about healthcare and all of that nko, you still prefer? One, I prefer my country, my brother. I can't run for my country. Number one, I prefer my country. A minute, bros, dem dey call me.